2 чаас өрүү боларын курдук бу чааска биһиги радиобыт аһаҕас эфирэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компаниятын быһа эфиригэр холбонор. Онон күндү истээччилэрбит итиэннэ биһиги көрөөччүлэрбит бука сандал саас эргийэн кэлбитинэн эҕэрдэлибит айар бөлөхпүт аатыттан. Сааһы кытта олоххо дьулуур уонна итиэннэ билигин дойдуга үөскээбит бу балаһыанньаннан саха киһитэ барахсан бэйэтин сиригэр-уотугар чааһынай кэтэх дьиэтин туттан ньир-бааччы олорор саҥа саҕахтары саймаардар кэмэ бу сааскы кэм. Онон бүгүн биһиги олоҕу кытта тэҥҥэ хамсыыр уонтан тахха сыл тутуу эйгэтигэр чахчы даҕаны үрдүк далааһыннаахтык, хаачыстыбалаахтык, тэрээһиннээхтик үлэлээн кэлбит «Строй Универсал» саха уолаттара тутуу компанияларын үлэлэрин кытта билсэбит. Онон дьиэ туттарааччы дьон, саха дьоно, сакаасчыттар бүгүн биһиги эфирбитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар «Строй Универсал» тутуу тэрилтэтин салайааччыта, төрүттээччитэ Мичил Васильевич Николаев кэлэн олорор. Дорообо, Мичил Васильевич. Дорообо. Бу «Строй Универсал» иһинэн тутуу салаатын салайааччыта Павел Васильевич Степанов. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна Инженернэй коммуникацияны салайар бу үлэ тиһигин барытын сүрүннээн көрөр-истэр Константин Сергеевич Иванов бүгүн эмиэ биһиги студиябыт ыалдьыта дорообо. Здорово. Бастатан туран дьэ эһиги саха уолаттара Михаил Васильевич оччолорго бу китинчи уон сыллаахха аан бастаан бу тутар тэрилтэҕитин саҕалыаххыт иннинэ хайдах бу маннык санааҕа кэлбиккитий туохтан саҕаламмытай эн халайар бу строй универсал тутуу тэрилтэ Тот бастатан туран 2 тыһыынча где-то 2 тыһыынча 10 сыллартан бу система отопленияны оҥорон саҕалаабытым. Бастаан бэйэҥ хаалаатаҕыҥ дии. Бастаан туран бэйэм этэргэ бэйэм дьиэм отоплениеттан саҕалаабытым буолуо диэххэ. Микрофону бэҕэр чугас тутуоххун сөп Ол хаҕана этэргэ система отопления, пластиковая система отопления хаҥардыы үөдүйэн биһи то дойдубутугар дии хаҥардыы үөдүйэн испитэ. Ото нам биһи намнарбыт бэйэбит нам сэлиэнньэтигэр үлэлиир этибит. Кыраттан таһаҕалаабыппыт. Этэргэ дылы монтаж бастаан биирдии-иккилии кыра монтааһы ыламмыт үлэлээн, онтон сакаас элбээн испитэ. Дьон этэргэ дылы үчүгэйин билэн сакаастыыр буолан испиттэрэ. Инньэ гынан туох чугас доҕотторбун билэр надежный уолаттарбын үлэҕэ ыламмын компания курдук ИП тэриммиппит. 2013-кэ индивидуальный предприниматель буолбутум. Анна регистрацияламмыт, официально үлэлээн хаҕалаабыппыт. Тон ол хаҕана сакаас система отопления то нормально киирэр да, ону таһынан водоснабжение, канализация, та благоустройство барыстыдык эттэхэ эмиэ тэҥҥэ оҥорор этибит. Ол эмиэ тэҥҥэ дьэ үөдүйэн барбыта. Оччоҕо билигин бу тутуу тэрилтэтин иһигэр барытын салааларынан тутар туспа отделлардаах буоллахпыт. Гааскытын бэйэҕит киллэрэҕит. Онтон онтон ол курдук 13 сылга ол система отопления кытта уже тутууну киллэрбиппит. Тутуу дьиэ тутуутунан эмиэ активно дьарыктанан барбыппыт. Сылтан сыл этэргэ дылы хакааспыт элбээн кэҥээн испиппит. 2018 сылга ООО диэн тэриммиппит. ООО диэн тэриммиппит уонна бу гаастааһыны үлэтин хаҕалаабыппыт. Гаастааһын уонна проектирование. Газ проегын. СРО ин барытын көҥүллэри барытын ыламмыт үлэбитин хаҕалаабыппыт. Билигин ол курдук этэргэ дылы полностью дьиэни тутан бараммыт барытын ис инженерный коммуникацияны полностью барытын бэйэбит гааһыгар тиийэ проегын барытын оҥоробут. Онон дьэ истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ туһаайан этэр эбит буоллахха, бүгүн биһиги студиябытыгар бу дьиэни акылаат түһүөҕүттэн киниэхэ ханнык баҕарар инженернэй коммуникациятын, электричествэтин, гааһын барытын киллэрэн заказчикка чуо бэйэлээх үрдүк хаачыстыбалаах дьиэни тутар. Саха уолаттара Строй Универсал фирма биһиэхэ бүгүн аһаҕас эфиргэ ыалдьыттыыр. Дьиэ тутарга туттарарга аналаах дьон биһиэхэ эрийэн кэлиҥ 32 00 616 уонна 32 11 616 аһаҕас эпиир түлүпүөнэ. Ити эппитин курдук, Мичил Васильевич, эһигис китинэн бу туспа салааларынан үллэстэн отделлар бааллар. Аха, би ол курдук инженерная коммуникация отдела диэн, ол онно иһигэр киирэр то эпипи курдук система отопления, водоснабжения уонна газ өттө киирэр. Оттон проегын өттө эмиэ туспа отдел буоллаҕа дии. Ол ону таһынан то ол эмиэ ол инженерная коммуникация иһигэр иһигэр киирэр эбит ол газ именно газ проегын газификация проегын биһиэх олор билиин намҥа Үксүн ити газ проегын нам өттүгэр оҥоробут. Намҥа биһи соҕотох проект организация үлэлиибит. Эһигис китинэн өссө бу тутуу отделын чахчы даҕаны саамай биир эппиэттээх эйгэтэ буолар. Бүгүн биһиэхэ бу тутуу отделын салайааччыта Павел Васильевич кэлэн олорор. Павел Васильевич, дьэ бастаан эн бэйэҥ отделгар үлэҥ тухтан хаҕаланарый? Сакаасчыга кытта үлэ хайдах хаҕаланарый? Баалыста микрофону чугас сылыҥ. Биһиэхэ оттон бастаан иһин биир телефон нөҥүө билсиһэбит, онтон уже тан көссөбүт, оннотон уже проект оҥоробут, холобура акладынтан саҕалаан ол тоһоҕотугар тиийэ бартын быһаарсан, ханна хайдах түннүктэр туралларын быһаарсан, онтон договор түһэрсэбит. Хас биирдии бу заказчик холобура аанын, түннүгүн, размерин бүтүннүүтүн уруһуйдатан барын эһиги искитинэн барар буолаҕа. Биһиспитинэн барар. Бу экраҥҥа биһиги көрөбүт, строй универсаллар туппут дьиэлэрин. Атын биһиэхэ өссө мин анныбынаттан проектаннар бааллар, смета оҥороллор, тон клиеннэрэ көсөллөр, эми менеджердэр буоллаа дии. Оннотон салайан эмиэ үлэ хардыытын бартын салайан миһин биир көрүү истиэ түтүөр основном сылдьабын. Билигин бу биһиэхэ санкциялар киирбиттэринэн уопсайынан дойдуга уустук балаһыанньа үөскээбитинэн эһиги салааҕытыгар ханнык туох уларыйыы киирдэ? Холобур, билигин дьэ буруу сыаната төһө буолуон сөбүй, билигин төһөнүй былырыыҥҥаттан кини үрдээн киирэн барбыта дии. Бу салааҕа үлэлии сылдьар дьон. Эдэр буолахаттан былырыыҥҥаттан кырдьык биһиги дойдубутугар сыана өттүгэр уже хамсааһыннар баран барбыттара. Ол ол курдук иллэрээ сыл доугуордаһан баран сыана хамсааһыныгар кырдык оҕустарбыппыт. Ону ол диэбэккэттэн эрдэттэн биһи хааччынар буоламмыт материалын материалбытын эрдэттэн атлаһабыт холобура диэбит киэнин туохпут инженерная коммуникациябыт да киэнин барытын эрдэттэн хааччына сатыыбыт. Инньэ гынаммыт былырыын аты иллэрээ сыл доҕордоспут объектарбытын барытын былырыын наһаа үчүгэйдик эмиэ барытын этэҥҥэ туттарбыппыт. Туох даҕаны сыана эбээһиниин туох даҕаны суох этэ. Оннук курдук быйыл даҕаныттан оннук былаандыбыт, эрдэттэн хааччынабыт. Билигин холобура эһигини кытта дуогабардаһан дьиэ туттарыан баҕалаах дьон урукку ыһыананнан, то билиҥҥи ыһыананнан туттарыахтарын сөп дуо? Эһиэхэ оннук балаһыанньа баар дуо билигин хайдаҕый? Ата биһи холобура бу расчет иһин оҥоробут, уже сыанабытын эттибит, договор оҥордубут, уоннаттан ол уже сыананнан биһиги уже договордаспыт сыанабыттан сыана үрдэппэппит. Эбии туох эрэ эбии оҥоһуллар буоллаҕына кыра уларыы баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Сөп. Биһиги истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит студияҕа 32 00 616 уонна 32 11 616 нүөмэрдээх телефоннэринэн ыйытыыларгытын туһайыаххытын сөп. Эбэтэр WhatsApp нүөмэригэр аҕыс 914 22 70 036 Дьиэ тутуутун боппуруостарыгар бүгүн биһиги специалистэрин ыран олоробут. Строй универсал тутар компания, онон ыйытыыларгытын туһаайыҥ. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Константин Сергеевич Иванов бу Строй универсал тутуу тэрилтэтин инженернай коммуникация салаатын эппиэттээх үлэһитэ салайааччыта кэлэн олорор. Эһиги дьэ бу туох баар этэргэ дылы электричествэтэ, газтааһына, холбооһуна эһигинэн буоллаҕа дии. Оннук үтүө күнүнэн сөбүйдэ. Инженернэй коммуникация була биһиэхэ газификация киирэр. Ол эбэтэр газификацияҕа проектааһына бастаан проега оҥоһуллар. Онтон проект согласование барбытын кэннэ уже монтаһыгар киирэбит. Билигин ити социальная газификация диэн үчүгэй бэлиитикэ биһиэхэ дойдуга киирдэ. Манна сыһаннаан дьон өйдүүрүн курдук тугу бэлиэтээн, өйдөтөн биэриэҥ этэй, Константин Сергеевич? Онто ити социальная газификация диэн туохха аукциоҥҥа таххар закупка госзакупкаҕа онно бу Сахатранснефтегаз таһаарбытын кэннэ туһааннаах тэрилтэлэр кыттаннар сөптөөх сыаналарын биэрбит атын чэпчэки хаамай чэпчэки сыананы биэрбит туох олар буолаа дии тэрилтэ уонна ол стояк диэн таһаараллар именно техническое присоединение диэн оҥороллор ол кэннэ стояк тахсыбытын кэннэ дьиэ иһинээҕи монтааһын уже оҥотторбут дьоннор бэйэлэрин хаччыларыгар хайыылар. Именно ол стояк тахсыыта буоллаҕына социальный киисер буолан босхо буолар. Бу эйиэхэ сыһыннаах боппуруоһу биһиэхэ сирбитигэр ити стоякпыт таххан турар дьиэбитигэр диэри ити миэтэрэтин ааҕыыны уонна былааннааһыны оччоҕуна эһиги оҥорон биэрэҕит дуо диэн. Оҥорон биэрэбит аха. Уонна ити сыанатын ыйыппыт. Проект наҕалаат. Проект наҕалаахытына миэтэрэтиттэн та көрүммүт примерно от 3000 хаҕаланар. Ол эмиэ орталаах турбатын диаметрыттан эмиэ хайыр тахсар. Турба диаметра холобура газ баттааһынын уйар уонна этэргэ дылы бары эппиэтинэскэ бары газ ситимигэр эппиэттиир буолуохтааҕын барын иһи көрөр буоллаххыт итиннэ учуоттанар. Сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар Строй Универсал тутар фирма кэлэн олорор. Эһиги ыйытыыларгытын WhatsApp-ка ыытыаххытын сөп. Аҕыс 914 22 70 0 36. Ыйыппыттар бу ханнык эһиги фундамены сүбэлиэ этигитий биһиги манна муна тэнэ сылдьабыт. Ленточнай уонна өссө ханнык диэн баарый мин бу кэрэ аҥар ыйытабын диэбит. Итиннэ мин этиим. Фундамент оттон көрүҥэ даҕаны элбэх. Холобура, биһиэхэ хаамый ото оптимальный ленточный фундамент диэн буолар. Кини туга буоллаҕына там сыаната оптимальныйынан хайыр уонна кини ыйааһыны уйарыттан игин эмиэ үчүгэй. Ол үрдүнэн оттон плитнай диэн эмиэ бар. Холобура полностью барта бетоннай буолар. Ну, конечно, соответственно, тон сыаната чуть үрдүк буолар. Олен оттон итиннэ этиэхпин баарабын дьиэ хаһан баар иһин биир фундаменттан тутулуктаах. Тутулуктаах. Ити туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Дьиэ бу Павел Васильевич эппитин курдук акылаатыттан, фундаменыттан олус тутулуктаах. Бу туһунан биһиги кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит биһигини сэҥээрэн олорун. Билигин дойду үрдүнэн олох хаачыстыбатын туруктаах бигэ оҥорууга улахан бэлиитикэ ыытыллар. Ол эбэтэр биһиги республикабытыгар олох орто кээмэйин хэттэ унаҕыс сааска, оттон олох уйгутун итиэнэ хаачыстыбатын киһи бэйэтэ оҥостуон сөп диэн улахан бу боппуруоска болҕомто ууруллар. Ол эбэтэр киһи олоҕо уйуктаах, ситиһиилээх буолуутугар олорор дьиэтэ биир улахан миэстэни ылар. Киһи доруобуйата итиэннэ киһи уһун үйэлээх буолуута бу кини олорор дьиэтиттэн эмиэ улахан тутулуктаах. Оттон билигин чааһынай кэтэх дьиэни хайдах туттуохха сөбүй уонна кимнээххэ эрэниэххэ сөбүй? Бу тула бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ Строй Универсал тутуу компанията уонтан тахса сыл тутуу эйгэтигэр ситиһилээхтик үлэлээн кэлбит саха уолаттарын бу үлэ тэрилтэтин туһунан кэпсэтэбит. Бу иннинэ биһиэхэ Павел Васильевич кэпсээн испитиҥ дьиэ акылаатын туһунан. Фундамент ити акылаат туһунан. Отон дьиэ туттарга самый главный акылааттан саҕалыахха наада. Ханнык акылаакка түһэрэргин дьиэни онкейгин бастаан определись буолуохха. Онно киһи отон дьиэ акылааттан турар буллаа дии. Акылаат үрдүгэр турар. Ол иһин акылааты олох харыстаабакка үчүгэйдик уложись буолан оҥоруохха наада диэн сүбэлиибин. Оннуккутун фундамент ити арааһа баар. Билигин основном бары бетон өттүтүгэр охтоллор. Бетоннай ити бетоннай диэн ленточнай, плитнай уонна тут сваялар бааллар. Ити чааһыгар хайыллар. Ол ата саамай улахан болҕомтону акылаакка ууруохха диэн. Акылаакка ууруохха наада. Дьиэ хамсааһынын иин кини тутар буллаа дьэ. Эһиги бу Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка өссө тыа сиригэр эмиэ үрдүк хаачыстыбалаах, толору хааччылыылаах дьиэлэр тутаҕыт. Бу строй универсал бу кэм устата алта үстэн тахха диэтэххэ сөп ту, биэс үстэн тахха дьиэни тутан кэллэххит Тимити Васильевич. Сылгы ортотунан төһө буоларый? Уопсайар ортотунан где-то отуттан тахха объеги тутабыт. Сыл устата. Биэһинчэ тиийэ тутаһычы. Биэһинчэ тиийэ дьэ. Ити туппут объектартан толору хааччылыылаах дьиэлэр бу Намҥа, Нам тыатыгар, Бартыһааныгар эмиэ дьэндэйдилэр. Ол үтүө туоһутунан билигин биһиги аһаҕас эфиргэ Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгин олохтооҕо Саргылаананы кытта холбонуохпут. Аҕыйах мүнүүтэнэн Саргылаана Ивановна Мордосова биһиэхэ кини дьиэтин хайдах туттарбытын, тыа сиригэр толору хааччылыылаах дьиэ төһө хаачыстыбалаах буолар эбитий? Аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги Намы кытта холбонуохпут. Ол иннинэ истээччилэрбит ыйытыыларын холбуубут. Үтүө күннэн! Алло, үтүө күнүнэн! Үтүө күннэн! Дьэ, саҥа үйэ тутууга Бострой универсал тутуу хампаанньатын эпииргэ таххыбыккытынан Мичили Байбалы Көстөкүүнү уонна ыытааччын Альбина Афанасьевна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уус Алдантан Сандаман Дьаакынап. Дьэ, үс боппуруостаахпын. Бу 99-ка тутуллубут 12 таҕыста дьиэлээхтэр. Биир дьоно барахсаттар почвабыт наһаа сымнаҕас, акылааппыт тимирэх хаалар. Дьэ эрэ, сүбэлээн эрэ бу кырдьаҕаска. Ити 12 таҕыстаах туохпун сиэмэнтэ гынабын дуу, акылаатын эбэтэр төттөрү мас оҥоробун дуу. Мас оҥорорбор анныгар ол эмиэ лүөскэ быраҕабын дуу или хайдаҕый диэн. Ити бастакы боппуруос. Иккис боппуруос. Ыал аайы дьэ сырдык буоллун диэн түннүктэрин уларыталлар. Миэнэ былыргы өстүөкүлэ арааманан олорор. Дьэ уларытыахпын баҕарабын. Манна кэрэ аҥардарым уларыт дииллэр. Аны буоллаҕына, оҕолоруттаххына баһаар буоллаҕына, эн онно өлөҕүн дииллэр. Ол түннүгүн таһаарбат буолар дииллэр дии. Дьэ ханнык түннүгү сүбэлиигит? Аны биир боппуруоһум буоллаҕына, ити Кангалааска оһох дисплей диэн диэн. Нэдиэлэни быһа оттубакка олороҕун диэн. Ити 12 аҕыстаах икки дьиэни кыайыа дуо диэн. Махтал. Липснеет да быһылаах дии. Долгого горения баһалыста. Кстати, бүтэһик боппуруоттан саҕалыахха. Липснели оһох диэн бар. Эти долгого горения диэн. Суткаҕа биирдэ оттоллор диэн гынан баран не тугу бэлэтиэххэ наада чоҕунан оттуллар уонна маһынан эмиэ оттуллар ол сорохтор маһынан оттуннахтарына максимум 12 час турар дииллэр онтон чоҕунан отуннахпытына суткаҕа тиийэр дииллэр итиитин сүтэрбэт буолла дии ытыктылахха турар эһиги оннук үлэлээҕит дуо үлэлээн уже Эн элбэх ыалга туруордубут ини каһохтору. Гааһа суох. Гааһа суох. Холобура, ситтяҕа туруорбуппут. Кэбээйигэ. Уус Алдаҥҥа сити гааһа улахаҥҥардарга туруортаабыппыт. Ити кыайар дуо диэн этэр буоллахха, инне 12 даҕыстаах диэтэ. Квадратынан суоттаан леснийлэргэ тиийдэххитинэ бэйэлэрэ буоһук барсар диэннэр киловаттын этэн биэрэллэр. Оһохторо эмэ араастаах буолла кыамтатынан буолла. Сөп. Иккис ыйытыыта ити түннүктэр ыйытта дии. Иккис түннүктэр ыйытта. Аттан билигин аттан саҥа үйэ хардыытынан холобура бараньян олен холобура пластиковай түннүктэр аттан повсеместно тураллар булади бартыгар дьиайы кини удобствода диэн арыйаҥҥын сууйаҕын холобура былыргы маннык рамаҕа турар түннүктэри бартын сыл аайы түннүк оҥороһун уолааччы диэн ханапаахылааһына туохтааһына ол өттүнэн удобство эн өттүнэн үчүгэй но отон баһаар буолар дети куһаҕаны сылааһын тутар буоллаҕа дии куһаҕаны хайаатаххына оттон любой туох материал умайар диэххэ Билигин ити извещателлэр диэни бааллар дии. Ону хайаан да туруорарга этэллэр. Бу холобур хотуртааҕыта бырабыылыстыба мунньаҕар буолбут улахан төгүрүк остуолга Дмитрий Садовников эмиэ этэн турар. Хас биирдии ыалга уонна тутууга. Холобура бу уопсай дьиэлэргэ баар буолуохтаах диэн. Онон итинэн хааччыллар эмиэ хайаан да наада. Өссө биир ыйытыыта титуох этэй? Уонна акылаат. Акылаатын ыйытта. Сирбит сымнаҕас диэн хайырды. То биһи акылаат түһэрэхпитинэ иһин биир обязательно көрөммүт. Үөрэтэҕит, чинчийэҕит. Сирин көрөбүт, чинчийэбит уонна туох отсыпка оҥоробут именно. Сөп. Эбии буор аҕалан кутан, трамбуйдаан. Чиҥэтэр иҥин буоллах. Чиҥэтэммит ол үрдүтүгэр уже акылаатын түһэрэбит. Мас мас таҕанатон үчүгэй, но кини срок службы кыра. Кини бэйэтин дьиэтин акылаатын уларытыам. Кини 12 даҕыстаах дьиэбин уларытыам диэн. Уларытыам диэн. Уларытар буолааттан Сиэмэн үчүгэй дуу Сиэмэҥҥэ да хайыахха сөп, уларытыахха сөп. Өссө ыйытыы киирэр эбэтэр биһиэхэ нам холбонор дуу? Билигин биһиги Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгин кытта холбонобут. Манна бу Мордосовтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн биһиэхэ Саргылана Ивановна Мордосова холбонуоҕа. Строй универсал тэрилтэ нөҥүө дьэ хайдах кыһыны кыстаата. Үтүө күнүнэн Саргылана Ивановна эйигин истэбит. Дорообо. Алло, биһигини истэҕин? Аа, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Саргана Ивановна саас кэлбитинэн, бүгүн эйиэхэ Строй универсал уолаттар студияга дьыттылар көрөҕүн дуу биһигини? Аха, эфиргэ көрө олоробун. Билэттиириҥ буолуо бука. Аха, барыларын көрөммүн, наһаа олус үөрэ олоробут. Ты. Бу Строй универсал компания эфиргэ көрөммүт олус үөрдүбүт биһиги кэргэн. Оттон икки курдук биһи партизан бөһүөлэгин улууһугар Барбыт Саргылаана уонна Гаврил Мордосовтар диэн ыал буолабыт. Биһиги буоллаҕыттан бу 2021 сыллаахха бу строй универсал компанияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит аҕыс таҕыстаах уонна үс түстээх котельнай туттараммыт икки этээстээх улахан дьиэни дьэдьэтэн турабыт. Толору хааччыллыылаах? Толору хааччыллыылаах. Аха. Биһиги ыал бу саҥа дьиэҕэ Дьиэ туттар баҕа санаабытын толору олоххо киллэрбит, туппут, проегын, сметатын барытын оҥорсубут уонна хайда эрэ бары олус киэҥ көҕүстээх, элэккэй уонна бэйэтин дьыала, бэйэлэрин дьыалаларын, ону таһынан оттон как специалист баһылаабыт дьоннор эбит диэммит айар бу строй универсалга туттарбыппытыттан наһаа үөрэн олоробут. Олус үчүгэй. Онтон эһи хайдах талбыккытый Саргаманна? Билигин тутуу тэрилтэтэ элбэх дии. Хайдах аан маҥнай бу строй универсалы кытта үлэлииргэ санаммыккытый? Биһиги буоллаҕына дьиэ туттараарыбыт манна бөһүөлэкпитигэр тутааччы баар этэ. Ол гынан баран ол тутааччы холобура дьиэни тутарга бу туох программанан киирэргэ аккредитация аһаллар эбит. Ол аккредитацияны хатаан аахпатаҕа, ол иһиттэн буллаҕына биһиги сана бу тутар строй компанияны көрдүүрдэммит эмискэ баҕайы тоҕо эрэ биһиги стенкабыт тыгар биһи полкабытыгар бу строй универсал туга сытар этэ визитката баар этэ Адьас биир күн ону лааттаҕына биһи көрдүүһүттэн сразу строй универсал намҥа бэйэбитигэр баар эбит диэммит олорго эрийбиппит айас билбэт компаниябытыгар вообще биһи тутуунан улаханнык били дьарыктамматах онно билбэт да дьон буоллахпыт Оннук буоллаа дии. Аха, онно ол эрийэн бараммыт арай телефону бу Павел Васильевич ылбыт эбит. Уонна бу Павел Васильевичтын биһи дьиэбит бүтүөр дылы Павел Васильевич Элэккэй баайта сразу сарсын да кэлин диэбитэ. Олорон биһиги боппуруостаах буоллаххытына кэлиҥҥит ыйыталаһан билсиҥ диэбитэ. Онтон саҕаламмыта. Чэ үчүгэй. Сагамана, онтон дьэ хайдах эбитий? Бу кинилэр туппут дьиэлэрэ хайдах кыстаатыгыт, сылааһа, уута-хаара хайдаҕый? Хаачыстыбатын өттүнэн тугу этиэн этэй? Кыһыҥҥаттан саҕаламмыта тутуута. Тутуута кыһыҥҥаттан саҕаламмыта. Ону буоллаҕына сорохтор араас дьон атыннык этэллэр этэ, кыһын тутуллубут дьиэ тымныы ыйын буолуо диэннэр. Ол гынан баран биһиэйэс иннэ диэн санааҕа кэлбэккэ олоробут. Биһиги дьиэ кыһын бу биһэн кыраадыска дьиэгэр тыыннаан һырыттыбыт. Тыы, оннук кылаас буолар эбит. Аха. Үчүгэй дьэ. Наһаа сылаас дьиэҕэ аны туран бу строй компания буоллаҕына үчүгэй баайытык буоллаҕа дии. Көндөйүн туттулар, атын команда кэлэн, онтон кэлэннэр эмиэ бу строй же компания дьоно электрикитин таттылар, онтон благоустройствота киирдэ. Аха, под ключ диэн бу кинилэр туталлар эбит. Аха, инньэ гынаммыт айыс наһаа үөрэн олоробут. Чэ, үчүгэй. Аха, уонна дьиэ санаабыт хоту барыта сып-сырдык, сабыс-саҥа, уонна сып-сылаас. Аха, онон оттон үчүгэй баайы дьон тутан барбыттарын наһаа үчүгэй үйэлээх уонна ити эйгэлээх дьиэ буолуо диэммит үөрэбит. Биһиги ми Эһиги үөрүүгүтүн үллэстэбит Саргылана Ивановна уонна дьэ бу курдук саҥа дьиэҕэ Мордосовтар өссө кэҥээн, тэнийэн этэҥҥэ бу строй универсалга махталгыт ити курдук халҕанан бара турдун. Биһиги дьэ улахан. Махтал Саргылана. Өссө биир ыйытыы баар. Биһиги билигин араһа рекламаҕа бараары гынныбыт. Истэ охсобут дуу, баһаалыста. Алло. Истэбит. Истэҕит да? Истэбит, аха. Аа, дорооболорун. Дорообо. Тааттаттан татыйыкпын. Бу наһаа передачаны көрө олоробун, уолаттар дьэндьэйбит дьиэлэрин көрөммүн олох астына аҕайым, сыра аҕай олоробут. Ононтон былыргы биһиэбүгэлэрбит оҕонньоттор туппут былыргы дьиэлэрэ баччааһын дылы хамсаабакка тураллар. Онон бу уолаттар даҕаны ол өбүгэлэрбит илиилэрэ кинилэр санаалара кинилэргэ эмиэ хаалбыт буолуохтаах. Махтал. Кинилэр туппут дьиэлэрэ диэн боппуруостаахпын тохтуу түн. Ой, реклама бараарыкынныбыт татыйык. WhatsApp-ка уруй эбитэр өссө реклама кэнниттэн эрийэн кэлэр, билигин тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги салгыы эһиги ыйытыыларгытын ылыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Бырастыы Татьяс, өссө эрийэн кэлэргин күүтэбит. Сылаас итиэннэ үчүгэй хаачыстыбалаах дьиэлээх киһи этэргэ диэри бигэ кириэппэстээх, бигэ олохтоох буолар. Кимнээххэ ханнык тутар тэрилтэҕэ хайдах дьиэни сакаастаан туттарыахха сөбүй бу эфир кэмигэр эһиги студияҕа эрийэн кэлиҥ, чопчулаһыҥ, Строй универсал саха уолаттара уонтан тахса сыл бу чааһынай дьиэни тутууга эрэллээхтик этэргэ дылы бигэ туруктаахтык үлэлээн кэллилэр. Онон кинилэри кытта кэпсэтэргэ 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдээх төлөпүөнүнэн эрийэн кэлэн быһа сибээскэ кыттыҥ. Биһиэхэ ыйытыы киирэр баһаалыста истиэххэ. Үтүө күнүнэн эйигин истэбит. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Дорообо. Бу Нам улууһуттан саҥарабыт. Томскайдар диэн ыаллар буолабыт. Биһиги буоллааны бу Строй Универсал компанияны бу телевизорга көрөммүт таһа үөрэ олоробут. Биһиги кинилэргэ махталбыт диэн муҥура суох. Ээ, туттарбыт дьон эрийдигит да? Аха, биһиги туттардыбыт, аха. Бу сылга туттардыбыт. Биһиги бу Строй Универсал компания договорбут сэтинньи ыйга оҥоһуллубута. Ол гынан баран туох тымныы буолар буоллаҕа дьиэ кыһын тохтуубут диэбиттэрэ уонна олунньу ый сүүрбэ кэнниттэн саҕалыахпыт диэбиттэрэ уонна оннук кинилэр саҕалааннар бу икки нэдиэлэ курдугунан үлэһиттэрэ кэлэннэр наһаа үчүгэйдик, үтүө суобастаахтык кэлэн эрчимнээх баа уолаттар кэлэннэр тутан бардылар. Бу аҕыйах эрэ хонуктааҕыта биһиги акт приемки оҥорустубут. Онон олох үөрүүбүт муҥура суох. Биһиги махтаныа этибит строй компания салайааччытыгар Мичил Васильевичка, кэлэн Павел Васильевич олох биһиэхэҕэ кэлэн эмиэ маннык барытын сүбэлээн-амалаан, кэпсээн, сирбитин көрөн, уолаттарын аҕалтаан, биригээдэ уолаттарын аҕалтаан, түһэттээн, билиһиннэрэн, наһаа үчүгэйдик салайан дьиэбитин туттарда. Хата наһаа үчүгэй дьиэ, улахан уларыы буола илигинэ. Биригээдэ уолаттарыгар Василийга, Коляҕа, Степаҥҥа, Никаҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Барыларын билэттиир. Наһаа түргэн-тарҕан туттунуулаах уолаттар эбит, аккуратнай баайылар, онно кэпсэтинньэҥнэр игин барытын сүбэлээн-амалаан биэрдилэр. Онон биһи Строй Универсал компанияҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна инникитин даҕаны сайда чэчирии турун, үлэһиттэргэ чэргэн доруобуйалаах буоллуннар. Үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Махтанабыт. Дьиэ кэргэттэргитигэр өйдөһүүнү, өйөһүүнү, үөрүүнү-көтүүнү, тапталы, эйэни баҕарабыт. Махтанабыт. Томскайдар бу эфири көрөн. Даҕаны инникитин биһиги көҥдөй туттардыбыт. Ону буоллаҕына кинилэргэ даҕаны иһин биир тиийиэхпит диэммит бигэ эрэллээхпит. Дьэ үчүгэй, олус үчүгэй. Махтанабыт. Өссө холбонобут, баһаалыста. Алло. Ээ, татыйык дьэ маладьыас эрийэн кэллиҥ истэбит. Чэрэ. Дьэ уолаттар көрө көрөбүн бахайга олоробун эдэр баай үчүгэй баай уолаттар эбит. Уонна балаана дьэ маннык диэн боппуруостаахпын. Ити ипотека бастакы боппуруом ипотеканан үлэлиигит дуо диэн. Онтон иккис боппуруоһум балаҕан тутаҕыт дуо диэн. Уруккуттан быһа ыйытабын да биир да тутааччы биһи балаҕанынан дьарыктаммаппыт дииллэр. Уонна балаана дьэ уон сылы быһа иһи дьиэ бөҕө тутан кэлбиккит дьэ суоттаан учуоттанан көрөҥҥүт дьэ төһө ыалы дьоллоотугут бу кэрэ дьиэни тутаҥҥыт хас устуука дьиэни туттугут барыта уонна нэһилиэктэргэ сылдьаҕыт туо нэһилиэктэргэ Кэлэҥҥит дьиэ тутан биэрэҕит дуо диэн. Уонна аҕыс таҕыстаах дьиэ холобур под ключ төһө буолуой? Примерно. Татыйык Дьэ, дьамахтал. боппуруоһум наһаа элбэх. Дьэ, эппиэттээн эрэ Дьэ, баалыста олортон. программаны итаары Кытаатан, дьэ, олорбутум. кытаатан. Ити 17 куораты өттүн барытын эһиги да тутуо этигит. Кварталы дьэ. Ипотеканы иптэди. Өссө биир ылан бараммыт эппиттиэхпит да бу өр кэтэстэ быһылаах чэрэ ыйыта оҕус эрэ дорообо. Дорообо. Мин оҕолорум дьиэ туттуохтаахтар, мин холобур аҕыс тоҕустаах дьиэти ровно иттэ буоллахтар. Сүрүнэ хас буоларый, уну төһө очередтаах, очередтаахтары кинилэр. Махтал. Чэрэ, туохтан ипотекаттан аҕалыахха? Ипотекаттан салыахха дии. Микрофон баһаалыста чугас ыл. Ипотека ипотеканан үлэлиибит. Ипотека көрүҥнэринэн бартынан. Холобура билигин Дальневосточная ипотека диэн үлэлии турар. Семейная ипотека диэн бар. Именно оҕолоох уон аҕыс сылга төрөөбүт оҕолоох буолтах. 16 сыл кэнниттэн программа быһыытынан. Программа быһыытынан. Ити чэпчэтиилээх туох бырыһыаннаах субсидированный туох. Оннуттан льготный диэн эмиэ үлэлиир. Бааннарга бар, бааннарга суох. Мат капитал? Мат капиталынан үлэлиибит, региональный материнскай капиталынан үлэлиибит. Уонна эти социальный туохтарынан эмиэ үлэлиибит. Молодая семья, обеспечение молодых семей, уонна тыа хаһаайыстыбатынан чэрчитинэн эмиэ туох программа бар. Онон эмиэ үлэлиибит. Чэчүгэй дьэ бары государственнай программалар истэринэн үлэлиигиттэн. Балаҕан тутаҕыт туо уонна бу аҕыс таҕыстаах ортотунан диэн ыйытта. Оттон балаҕан тутаһын тутабыт. Ну, оттон проегын оҥоруохпутун наада, в первую очередь, хайдах аныгылыы моһуоннаах туу Хайда баҕарарынан буоллаҕа дии. Хайда баҕарарынан буоллаҕа дии. Бу оттон аҕыс таҕыстаах диэн били материалыттан иҥ тутулуктаах Материалтан оттон ортотунан ыллаххына билигин оттон билиҥҥи сыанан туох манна миэхэ холобура где-то квадратный метр это среднем биэһэн тыһыынча курдук буолуо холобура таас дьиэтээр быдан чэпчэки буолар биир Вот эти под ключ с коммуникациями толору хааччылыылаах дьиэ болар. Билигин холобур дьон эһиэхэ хакаас биэрдэҕинэ билиҥҥи ыһананнан тутаҕыт дуу эбитэр инники үрдүө диэн дуу? Материалгыт хайдаҕый? Билигин биһиги материалбыт запаспыт бар. Ити үчүгэй дии. Отон ол биһи хапааспыт эмиэ бүтэр туохтаах. Олен оттон материал хайдах буоларыттан уже көрөбүт иһин биир сыанабытын. А так биһи ити үлэбит чааһыгар сыанабыт үрдээбэт, материалтан оттон барта иһин биир зависит тутулуктаах буолар. Тиэхиньикэ өттүнэн хайдаххытый, Мичи Васильевич, төһө улахан арсеналлааххытый, туох улахан погрузчик иһин массыыналар? Бука барыта баара буолуо. Техника осенан база өттүн этэр былаха. Таби тэрилтэ эмиэ биир кыратыкта буоллар атын компаниялар кыра компаниялартан туохпут уратыбыт буолар. База ол эбэтэр техника барыта бэйэбит киэнэ. Бэйэбит улахан базалаахпыт. Онно туох баар материалбытын иин барытын мунньар хирдээхпит, техникаларбытын туруорар улахан гаражтаахпыт, базалаахпыт, бэйэбит хонтуоралаахпыт. Ол курдук улахан да мас мас таһар специально манипуляторнай улахан массыыналардаахпыт хас даҕаны онон тэҥэ быйыл газ өттүгэр эмиэ күүскэ үлэлиэхпит диэммит эмиэ улахан эскаватор погрузчик трактор ыллыбыт сабыс-саҥа онно курдук былааммыт киэҥ өссө даҕаны сайда улаата турар гына биллэн турар хас кытый Хас киһи үлэлиирий уопсайа? Биһи компания уопсайа биэһинтэн тахха киһи үлэлиир. Саха уолаттара барыта. Саха уолаттара үлэлииллэр. Аха, тыа иһигэр үлэлиигит туо диэн ыйыппыта дии. Тыаҕа таххан тутуоххутун сөп туо диэн. Тыа иһигэр үлэлиибит. Бары бу чугастааҕы улуустарга барытыгар бараммыт тутабыт. Сөп, баалыста холбонобут, аһаҕас эфиргэ өссө истээччибит эрийэр. Алло, үтүө күнү. Дорообо. А, мин иче вопростаахпын. Чэрэ? И дьиэни ити буруһунан эрэ тутаҕыт, оттон тугунан ити сруб круглягынан иин тутал тутал туталлар да, а цилиндровка бута били тугунан биремне биремненне. Эпиттен Та билигин биһи тутарбыт ол бэрэмнэннэн туппаппыт. Брус или оцилиндровка, профилированный брус, каркасный дьиэлэр, таас дьиэлэр аны турутабыт. Ити өттүтүгэр бэрэмнэнэн туппаппыт. Бу билигин көрдөрдүм дии миниэхэ, Константин Сергеевичка бу отопление уонна благоустройство сыаната төһө буолуой? Хамаҕаттаттан ыйытабыт диэбиттэр. Бу отопление кэнин мол этэр буоллаххына ортотунан бастаан тугун хайыхханан ула дьиэ былаана төһө улахан дьиэ мен холобура биэһин да тыһыынча диэхпин сөп сүүс да тыһыынча диэхпин сөп кыамтатыттан буолар төһө улахан дьиэтин онтон расчеттан таһаарыахха наада аҕыс таҕыстааҕы ылыахха ортотунан бу дьон ыйыппыт аҕыс таҕыстаахха эмиэ туох диэххэ эппитиэхэ хас түннүк баарынан ол оччо радиатор туруохтаах сөп Орохтор буоллаҕына холобура аҕыс таҕыстаах дьиэҕэ үс түннүктээхпит үс радиатор туруоттарарынабыт ол оннук табыллыбат ол иһин квадратын суоттаан баран сөп сөп Чечүгэй итинник өйдөөтүбүт инник уоттанар диэн буолар дии. Өссө холбонобут аһаҕас эфиргэ баһаалыста. Үтүө күнүнэн баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүн. Маркел диэн ааттаахпын. Здорово, Маркел. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Строй универсалларга бука дьиэ туттарбытыҥ буолуо, дуо? Аа, строй универсалларга аха 2020 сыллаахха үчүгэй баҕайы чааһынай дьиэ туттарбытым аха. Дьэ хайдах эбитий? Уу, дьаһуобай булла дьоло. Биһиги дача курдук туттарбыппыт. Ону бу билигин оҕолор элбэх оҕолоохпут, үс оҕолоохпут. Оннотон хаас буолла, хайын буолла олох таххаммыт дэлби сынньанабыт, хайыбыт олус олус үчүгэй. Наһаа астына сөбүлүү сылдьабыт. Эһиги дуогубар түһэрсибит бу болдьоххутугар строй универсал барытын сөпкө оҥорон хаачыстыбалаахтык кэмигэр туттарбыта дуо Маркел? Бу строй универсал өттүн кэпсээтэхпинэ олус үчүгэй ханаалаах хаалбыппыт. Тоҕо диэтэргинэ олус түргэн тарҕан туттуулаахтар этэ. Договортара иһин түргэн баатык үчүгэй баатык толорсубуппут уонна олох эппит сроктарыгар ол же ол же чааһыгар диэхпин туттарбыттара. Ол болдьоҕор диэн буоллаҕа дии. Аха. Биһиги оччоҕуна бу санаабыт хоту тутулунна диэн этиэххин сөп буоллаҕа дии Маркел? Оо, аха, оннук да буолла дии. Санаабыт хоту тутуллубута. Биһиэхэ махтанабыт. Бу курдук сакаасчыт уонна оттон бу тутуу тэрилтэтэ икки өттүттэн биир санааҕа кэлэн санаа хоту тутуллубут дьиэ этэргэ дылы бу олох инники кэскилэ буоллаҕа дии. Бу курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ кини олоҕун условията бигэ туруктаах буолуутугар уонна главное сылаас, толору хааччыллыылаах, билиҥҥи кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир чааһынай дьиэлэр тутар Строй Универсал компания туһунан салгыы биллэриигэ тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар эрийэн кэлиҥ, тутааччы уолаттар эһиги ыытыыларгытыгар хоруйдуохтара. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Нам улууһуттан төрүттээх саха уолаттара уонтан тахха сыл чааһынай кэтэх дьиэни тыа иһиригэр киин куоракка тутууга чахчы даҕаны далааһыннаахтык үлэлээн сылга биэһинчэгэ объегы үлэҕэ киллэрэллэр. Бүгүн эһиги бэйэҕит истибиккэ курдук биһиэхэ кинилэргэ итэҕэйэн, эрэнэн дьиэ туттарбыт Махталлаах истээччилэрбит аһаҕас эфиргэ холбоннулар. Өссө баар буоллаххытына эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66 ыйытыылары эмиэ тутааччыларга туһаайыҥ. Холбонобут аһаҕас эфиргэ. Алло. Дорообо истэбит. Алло, аҕыс талталаах икки этээстээх дьиэ под ключ хас буолуо дөссө пристройдаах үс төтүөт. Ыйытыылаах урумара телефоҥҥун бааргын да? Сыана эрэ тугун хайыла. Ыйытыаххын. Отон сыана чааһын мин ол бартын бартыгар расчет барар. Ол иһин биһиэхэ консультацияҕа запистаныҥ, телефоннаан, телефоннарбыт нүөмэрдэригэр менеджердэр онно эһиэхэ сыананы бартын ааҕан-суоттаан проеккытын оҥорон биэриэхтэрэ. Түлүпүөн этиэххэ сөп. Телефон этиэххэ сөп. Сурунаҕын да бааргын да? Хурун эрэ? Ас тоҕус аҕыһын түөрт 101 00 49 Суруна? Суруннуҥ да? 101 49 диэтиҥ дии. Аҕыс тоҕус оҕон түөрт 101 00 Төрдөн тоҕуста. Төрдөн тоҕус. Ити туохпут буоллаҕына два гиска бар, туохпутугар Инстаграм страницабытыгар бар, уонна ВКонтакте эмиэ страницалаахпыт, онно подпискаланыҥ, билиҥҥи ситуациянан Инстаграм ити Инстаграмтан онно көстөҕө дии. Тонто эмиэ онно эмиэ туохтаахпыт. Онно строй универсал диэни баттыыллар. Телеграмҥа эмиэ барбыт, туохтар социальный сеттерге баттар бар. Онно телефоммут нүөмэрэ, два гиска эмиэ бар, аадырыспыт, туохпут барта бар. Баһыбам, өссө холбонобут? Алло. Алло, истэбит. Алло, дораболору. Дораба. Одьубу саха уолаттара тутууга үлэлээн адьаһан үөртүлэр истэй аҕай олоробун үөрэ көтө. Оны дьэ улахан опыттаах буолуохтара мин ыйытыылаахпын. Дьэрэ? Туох диэн мин биһи дьиэбит алтыонтан тахса квадратный метр таһыттан эпсиэйдээх уонна благоустроенный гыныллыбыт. Ол гынан баран тымныы ээ. Онох хайдан оҥоруохха эбий муостатын тугун оҥоһулларый? Хаһан туттарбыккытый? Ыраатта да? Ээ бу ээ бу благоустроенный гына это былырыын Ааха, атын фирмаҕа дьэ. Сүбэ Ата хин биир итиннэ дьиэни бастаан көрүөххэ наада, туохтан тымныы киирэрин баһаарыахха наада. Холобура истиэнэттэн буоллаҕына истиэнэтин утеплии гыныахха наада, муостата буоллаҕына оттон акладын уларытан муостатын уже там утеплии гыныахха наада. Инник ылсыаххытын өп туо тенник айапка Уонна немаловажно ти үһэ өттүн потологун көрүөхтөрүн наада. Аамай Обро турар. ити үһэ таххар иннигинэн этэргэ дылы туун потологу чараас баҕар может атаалбыта буолуоччаҕына тымныы буолар. Күндүстээччибит иһиттиҥ дии. Өскөтүн наада буоллаҕына строй универсалларга эрийдэххинэ кинилэр көмөлөһүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Өссө холбонобут? Ый, дорообо. Дорообо. Истэбит. Газ Гольдер газификацията суох нэһилиэнньэҕэ киллэрбиккит да? Киллэрбит буоллаххытына 100 квадраттаах метргэ газ оборудованиета төһө буоларый? Уонна кыһын биири кыһыны кыстыыр затрата төһө буоларый? Примерно 100 квадраттаах дьиэҕэ. Баһыба, баһылыста Ити чааһыгар пока үлэлэһэрэ сылдьабыт, хомойуох иһин инниги оҥорон көрө иликпит. Ол иһин Питер кэх Ити газ киллэриитигэр уопсайынан уу хаар тардыытыгар проега буоллаҕа дии. Бастаабыта проект оҥоһуллар. Ол проект оҥотторорго туох тех условия диэн аҕалаллар. Ол тех условияны угрыстан алаллар. Кинилэр буллаҕына ол бу дьиэҕэ маннык иэннээх дьиэҕэ төһө кыамталаах газ барарын расчеттааннар биэрэллэр ол тех условияны ону дьигэлэллэр уонна топосъемка диэн баар буолар ол эбэтэр спутниктан хаарыскаҕа түһэриллибит туох былаан ону дьигэллэр ирдэбил буолла ирдэбилинэн онно барыта ол буордара хайдах турара остуол баханан турара айын барыта ыйылла сылдьар ону договардаһан бараммыт тиийэммит замерлабыт дьиэнин дьиэ былаанын уруһуйдаан ыламмыт проегын уже оҥорон саҕалыыбыт. Сөп, үчүгэй. Өссө холбонобут, баһаалыста ыйытыҥ. Холбонулар да. Истэбит. Холбоннубут. Атын эппиэттии турар. Ити эйиэхэ хойутаан кэлэр. Ыйыт эрэ баһаалыста. Оччоҕуна били аҥарабын да. Аҥар баһаалыста. Сөп. Бу, бу мен Хаҥаластан эрийэбит. Эргэ Истэбит. Мэҥэ, Мэҥэ Хаҥаластан эрийэбит. Хаҥаран истии эйиэнэ хойутаан Мэҥэ кэлэр Хаҥаластан эрийэбит. Сөп. Так, бу эргэ дьиэни акылаатын уларытаҕыт дуо диэн ыйытаары уонна оттон оннук тугун благостроеннай оҥороот дуо диэн. Сөп. Иккис ыйытыы ол кэнниттэн хоруйдуохтара. Алло. Дорообо. Дорооболорун. Истэбит. Бу Ньурбаттан эрийэбит. Бырааппын көрөн үөрдүм, Павлик Степанов, Степанов Бааска буолабын. Ээ, мгм. Ону молодецтар улууска үлэлииллэр. Сөп. Антон, здорово. Улуустарынан үлэлиибит. Тон чугас эркин улуустарынан үлэлиибит. Былырыын Бүлүүгэ баран тутааччы тонна чуть кыра транспортный өтүтүгэр чуть кыргый туохтары бэр хаттарга сүүппүт. Сииттэҕэ эмиэ туппут этигит кибээги. Намынан бардаххыт ти. Намынан барбыппыт. Аны бу Уус Алдаҥҥа уонна ити ыйытта дии Мэҥэҕэ кэлиэххитин сөп дуо диэн ити. Мэҥэҕэ саҥа дьиэни тута тиийиэхпитин сөп. Улуустарынан ити эргэ дьиэ ремоннарыгар улуустарга ысыапылаатыбыт. Чугастыы ремоннарга өттүтүөр чугастыы сылдьаатыбыт. Сыдьыаххытын сөп диэн. Өссө холбонобут, баһаалыста ыйыт эрэ. Ыйыт эрэ, кэл эфиргэ баргын. Дьэ, күччү күннэн. Дороба. Мин бу олортон ыйытаары гынабын. Бу Кыйбай программа киирэн иһиттэр эбит. Саппыттар диэри гынабын. Саппыттар. Потому что ипотеканан үлэлииллэр, детскай приемный үлэлииллэр буола уонна государственный программаларга киирбит дьоннор финансированиелара почти как туох буолла уже баар курдук. Уонна мин туох диэн ыйытаҕын Хаҥаласка туом это биэгэ туруорбуккут мин баран көрөөрү гынабын. Уонна баар заказ оҥораары. А Валерий Иванович, чэ үчүгэй. Покровскайга. Биһиэхэ эмиэ биллэр онтон. Дьэрэ? Покровскайга бааллар дьиэлэр. Туох дьиэлэрий диир? Онно икки этээстээх былырыын саас баччаларга хаҕалааппыт, онтон бүтэрэн киллэрбиппит. Тастан көрөн билбэт буоллаҕа дии киһи. Тастан оттон Инстаграммытыгар баар буола билсээччинэ бии хаарскатын ыытыахпытын сөп. Маннык диэн туппуппут диэн. Адрыһын этэн Адрыһын ото центр диэки бар. Адрыһын точно билигин өйдөөбөппүн. Договор баран оттон суруллан бар. Дьэ, Валерий Иванович, Покровскайга туттубут диэтилэр, Инстаграм хиригэр контакте киирэн көрүөххүн сөп. Нөмүгүнэн эмиэ. Дьэ, баҕар хакаастыам диэтэ, баҕар биир хакаас өссө киирэ. Өссө холбонобут, баһаалыстайытыҥ эрэ, үтүө күнү. Дорообо. Истэбит? То, каркастан гараж туталлар да уонна Хаҥаласка тахсаллар да. Хаҥалас улууһугар. Хаҥаласка ин, отон Хаҥаласка тутабыт. Там чугастуу улуустарынан бартынан, Горнайынан тутабыт, Мэҥэ Хаҥалаһынан, Уус Алданынан, холобур Чурапчы тута дьыппыт, Бүлүүгэ эмиэ пим курдук тута сылдьыбыппыт. Гараж иттэди? Гаражтары тутабыт, гараж араас көрүҥүн бартын тутабыт. Бу эһиги компанияҕыт биир уратыта диэн, Михаил Васильевич, эн бу строй универсал иһинэн ити дьиэ тутуутугар, этабынан тутуллуутугар барытын бэйэҥ уолаттарыҥ идэтийбит үлэһиттэр. Холобура, газка, ууга, хаарга, турбаҕа туспа, проекка туспа дии. Ити арааһа табыгастаах быһылаах. Качестволаах буолан тахсыытыгар ситимнээхтик үлэлииргитин бэлиэтиэххэ сөп. Иннеттэн кылгастык кэпсиир балаха. Уопсайынан биһи тэрилтэ именно ньучалай эттэххэ системно үлэлиир. Системно, ол это туох баар этэргэ дылы биир кэлимсэ үллэриллэн турар бары эбээһинэстэринэн диэбит курдук да ол ол курдук бары биир определенный туохха эппиэттииллэр. Инньэ гынан качество да өттүгэр уонна түргэн скорость өттүгэр биһи барыстаах курдук ти. Холобура, Константин Сергеевич төбөтө наар бу газка, турбаларга, электрификация. Холобура, кини кини именно инженерная коммуникация өттүгэр, Павел Булана тутуу өттүгэр, ону таһынан холобура снабженецтардаахпыт, ол бэйэбит техникалардаах, суоппардардаахпыт барыта инньэ гынан системнай оҕустук үлэлиибит. Ону таһынан өссө бухгалтерия өттө эмиэ холобура своевременно барыта үбү-харчыны барытын үчүгэй чок этэргэ тыыран ата төлөөн иһэр хайыыр ити барыта уопсай барыта хайаан түргэн түргэн ник тутуллар тутуллар буолар объект ол иһин Ол эбэтэр бастакы күҥҥэ сакаасчыт интириэһэ уонна кини баҕата учуоттанар буоллаҕа дии. Холобур, бу билигин биһи проегы көрөбүт. Аллараа өттүгэр бу проект бүтүннүүтэ миллиметригэр тиийэ уруһуйданан, суоттанан уонна дьиэ тутуллубутун кэннэ бүтүннүүтэ ити тахсан. Оннуттан саамай этэргэ дылы тугу этиэхпин баҕарабын биригээдэ өттүн биһи биригээдэлэрбититтэн хаамай этэргэ дылы опыттаах биригээдэлэргэ киирсэллэр. Биһи именно бэйэбит биригээдэлэрбит туталлар диэни ол курдук объегы ылан бараммыт биһи хантан эрэ атын иһиттэн биригээдэ көрдөөбүт биһи бэйэбит билэр бэйэбитигэр үлэлиир биригээдэлэр туталлар биһиэхэ үлэлииллэр былаайы иннинэн биһи холобура хайдах качестволаах объегы тутарбытыттан четко эрэнэбит буолаайы үлэһиттэрбитигэр. Оннук быдан табыгастаах. Оннук быдан табыгастаах. Инструмент өттүнэн иин бартын биһи хааччыйабыт ититтен. Биһиги бу эфирбит бүтүүтүгэр дьэ сакаасчыттарга, саха дьонугар дьиэ туттарыан баҕалаах дьоҥҥо тугу тоһоҕолоон этиэ этигитий? Павел Алексеевич, пожалуйста. Ото билигин тоһоҕолоон этээһин диэн ипотеката ылан туттар охсуохха наада. Билигин отон ити субсидированнай ипотекалар бааллар. Олорунан оттон туһанан уларый тахса илик. Уларый улаханнар тахса иликтэринэн успейдаан туттарыахха наада. Оччоҕо сыананы фиксациялаан. Билигин бу күннэргэ эһигини кытта договордаспыт дьоҥҥо сыана уларыйыта дьайбат билиҥҥи кэминэн ылаҕыт дуо? Отон билигин биһи аахтыбыт, билиҥҥи сыанабытынан биһиэхэ материаллаахпыт, эппитим курдук ол онон барыаҕа. Баҕаһанаҕын. Оны мишебес иштимикте. Элбэх киһи мунахсыйар холобура дьиэлэрэ салаас буоларыгар отоплениетын маннык акцент уурбаттар диэбит курдук. Самое главное, онно болҕомто диэн этэҕин. Онно болҕомтолорун ууруохтарын наада. Баһаалыста Мичевич, иштим күтүөххэ. Павел эппитин курдук этэргэллы куттаммакка договордаан иһин билигин этэргэллы успейдаан бу рынокпыт кыдьы хамсыы турар үп-харчы уларыйа турар диэхэ сыана Онон ыксаан. Онон ыксаан түргэнник договордаһыҥ биһиги гарантированно ол договордаспыт суммабытыгар тутуохпут диэн эрэнэбит. Строй универсал компанияҕа дьиэ тутуутун эрэниҥ оччоҕуна олоххут бигэ, итиэннэ кэскилгит кэтит буолуоҕа. Строй универсалы кытта доҕордоһуҥ.